Anyang aki din! Dayto iti para kada kayo, nanang. Anya ngay daytoy. Duster dayta. Awan pa'y limpyo pang balayo a makita. Puro abot-abot dagiti pang balayo abado. Anya laki din. Dayjay ka timayat ata presko. Nangruna kat nagpudot ito ayan tayo. Apay, saan nyo kayat ti agbado iti baro a duster? Kayat ko baro ko naman. Ngam saan mo't nga importante daytoy anak ko. Urno ngam kidi ati kwarta. Ay, syempre, agur-urnungak matlaang nanang. Naira na lang adakil tinaglakwak ita. Iso ana panunot kayo nga ingatangan ka ni tatang. No kasta, adamat kinitatang mo. Ay, adaan nanang. Itad kuntumat, inton sumangpet. Dahito mati para kada kayo, tatang. Anya man na ito yun, alagkas-kastusang. Anya lakit din. Agpada kayo lang kanina ng akaslasaan anaragsak no kasta nga dagatang para kada kayo. Saan ba't nga iti kasta, anak ko? Ay naragragsak ko ba? No makita nga dan kaayat-ayat po. Manuntitawan mo. Ngam awan pa'y nobyo. Aday ta kayo man ako nakon tatang. Anya nga rin ti maramidak nga no awan mo may lawan nga agaram. Apay nusikan ti agaram. Anya? Ay, nakababain mo tatang. Babae akong agaram makit din. Ato di tatamamok a babae ti nag-first move. Apay, awan kursunadam iti kalugaran tayo. Ay, pakpakawan mo tano siyak ti agaram. Inton agapa kami to, ang mga no isingir na lang nga siyak ti nagaram. Kitjay nga binasing patipil siya pa. Jay saan aman nakiapa. Kundi ayatun na kanto iti napudlo anak ko. Nugasat ko ti maadaan iti asawa, maadaan anak tatang. Ngam no saan, ay katanya kay nga rod. Tinapatag, adda kayo kaninana nga mga ayat kanyak. Aunagam, dumtang to ti panahon, amapukaw na kami iti inam iti na ito alubong. Kat agmay masakan to. Isong ano adda mailawan nga agaram kita. Isong batam kit dinatakos. Taag kasar kayon. 13 taon mo ni. Ay, sus. Saan aday ta ti pakaburiburan ti panunot yo tatang. Awatin nyo kit din da ito short pan kansando a ginatang ko. 7 a pares da ita. Iti bayad ti kamote empredo. Ay, agyaman akalo rin. Imbaglaki din adda kang agat-gatang nga iti produkto me. Saan min akasapulan nga agbiyahe di ile. Iso nga gagat kayo latang agmula predo. Tagatangag dagiti mula yo. Papaya nga awan tila ako manalom a papaya. Ay padasat ti mapanagkita kadagiti mulak a papaya. Bareng adda na loom. Urayan ka nga rod sakbay nga agbiyahe ak. Isupay nga ibiyahe no ada na loom a papayam. Pangipanamay kadagitan na loom a papaya, manong Prido. Mapan ko ilaho kin ni Loreng. Rason mo sa amot ti mapan naglakaw, ngam kinapudno na korsunadam ni Loreng, manong. Anya kursunada sa umit. Asino ay mo tagkrasi di ka naglaad. Anya lahaki din. Uray na laad ata, big time. Sigurado nga do ti kwartana da jay. Takanayon nga agbiyahe nga aglako itinatay. Ayuna niya. Balasang pa ni Loreng. Anya nga tanong padasam nga armay, manong. Sumaya ti biyag mo, no da jay ti maasawam. Tadama ko na, business na. Ayuna niya. Pulos mo nga minasaan ko ako kursunada. Uray na, basta sumaya ato ti biyag mo, manong. Saan nakas ita, kakaasi kang agtaltalon. Nakakutkutong ka. Nung maasawam ni Loreng, saan kanton ngagtalon. Kadwa amto nga biyahe tinatayong manaw. Nyalaki din.
para kin ka, Loreng. Ha? Ne, apay nga ikan na kiti sabong? Agayatak kin ka, Loreng. Katsapay la kuma, tadanamnamakin ka. Ha? Agpaiso ka di day nga ibagbagang? Oo, Loreng. Talagang agayatak kin ka. Diyak namnamaon nga damat gayang mangayat kanyak. Ay, apay nga siyak ti kinayat mo, kat nagadumot ti napipintas dita. Kat napintas ka mat, Loreng. Napintas ti ba nagpuspusom, kan nagagat ka ba? Panagkunak, agbagay tayo, ngaputag padataan nagagat. Excuse me. Pasensya kayo na. No makisampitaw ako, kada kayo. Ding-dingga kami, hindi panagtungtungtung yung kahit. Panagkunak, naskal na makiasawa ka ng Loreng. Kaya't ko ni Fredo, aparakin ka, tanagagit. Isuasaan mo na panunutin, sumpat mo, anak ko. Agkasar kayo kinsin. Ni Tatang Mat, nakababain mo tikas tangar aramidan nyo. Oh, hindi kita nakababayin. Sana nakababayin, anak ko. Saan mo aparigatan ni Fredo? Tayo sunto mo lang, tayo pagtulungan na. Ang kasar kayo, ang lalaki din. Itatagasawa Fredo. Nasken nga rod atulungan nak iti negosyo ka. Ha? Kasano kayo ti panagtalong ka? Eh, saan kan nga agtalon? Ipatalon mo laangan ti talon mo. Takaddoan nak nga aggatang ken aglako itinatnateng ken prutas. Sige nga Roda. No isuti ko na. Amom ka diti agmaneho? Amo ka. Gumatangak nga rod iti lugan ta imanehom. Isu ti usaran tang agbiyahe itinatnateng. Ada kwarta mo igatang mo. Awan mo pulos kwarta nga eh. Ada urnong ko, nga basit laang mata. Umanay matngatan nga igatang ta iti second hand alugan ta. Iso ang aron, Loreng. Kat, kumusta kayo mo't ngay kini Fredo dito kaipatpatakder abalayaw? Ayos kami laang mat nanang. Nasingpot mo't laka din ni Fredo. Ay, nasingpat mat nanang. Ken siyak mat ti makakaamong agdesisyon. Di nak mabibiyangan. Wan mat amin ken kuana nga ibagak. Ay kat nasaya at nga ron ano kasta anak ko. Kung naklakit din no agbakbakit ka na balasang. Ni Fredo siguro tinaituding agasat ko, nanang. Ala, say-saya atin yung arod Katsapay la kumata iti kabiitan apanawan. Ikanda kami matan kinitatang mo iti apo ko. Kita mantalang amitan manong Fredo. Apiti lang ha. Gapotasaan ka nga agtaltalon, timo daw kan. Kanya limokmag ka pa yan. Nagmayatin ta pagbagay manong. Gimwapo ka mo iti kas taunay. Na, kasala ko na muta pangit kasigod. Ay kit pudno mo manong. Ita kit nagbalin ka mo iti na tao. Supra ka mo't. Pwera ang manong. Dakkelan ti nagbaliwam. Makita mo ita, ti pikto na dya insurok king ka. Hun nga Rod. Mariknak mo't laang tigimin awaan ti biyag ko sa ka. Ibagbagak to magking ka manong. Iso asaan na masasayar ti ringnam, ibagbagak ka nagbalin ka na tao. Hanya laki din manong. Ulay, lumugan kayo ni Tikadwam. Ay, si ka mag-aamday ta manong Fredo. Lumugan kayo. O may kalore, lumugan tan. Sige manong.
Sa di ti papanan nyo aya, dahil tulod kayo, tapno saan kayo magmagna. Itulod ko ni Lori di tabalay da, manong. Kinaduak ta da pinasyar na agayem na. Kayan ayat mo ka din ni Ading Lure. Agar-ara magpailayang manong Prido. Kas na kayam. Sige nga Rod, tayo tulod kayo. Ay, naimbag pa'y da di agayam mo ta nagmayatan ti biyag na. Idi kat padpadam lang ang marigrikat. Saan mo't abimak nang no saan agapukin ni Loring? Uray basta bak na ang itan ko naman. Bak na ngagpay so, saan mo't anapintas di asawa na? O, di agbabae latan iti napintas. Babae ka, kastaki din ti bagbagam. Siyempre, anya ti kagunggunaan na ngay abaknang no saan nga usaran ti kinabaknang na. Pay nga takas dyan ti pa nagkita kanyak ni Lore. Itay naglugan da iti lugan ko. Kasla nagpagkat ti pa nagkitkita na. Kasla adda kayat na nga ibaga. Wano? Kras naki de. Mga rami da kiti pamuspusan. Tapno nagkita kami. Nagpintas ni Lore. Kaubingan na. San nakaskin ni Lore alaad? Mabalin ko, apagbalinin ni Lore, a babae, no kaya't nalaki de. Si kamat ta dadita sirok ti kayo, ading Lore. Asino ti urayam? Agur-urayak iti pagluganak manong. Papanamaya. Agpaili Umay ka na, tagpaili akmat. Mapanak agbayad iti bilmi iti kuryente. O sige manong, kaya't kuman ti lumogan kan ka. Ay, lugan mo kunak kuma. Ala, mangan ka mga naling. Ato, to in order ko. Awan nga tati makakita ka data ditoy. Awan mo siguro? Kunuray man na da makakita. Awan mo't madingar aramidan ta. Mangmangan talayang mo. Amo, Manong Fredo, magustuak man ti lalaki akaskan ka? Ha? Tapay mo. Wan ata aminan, addakan ka. Adamot yun asawak. Arman ka kuma. Awan mo't parikot kanyak madan asawam. Ha? Tinapatag, sa anak abaybayan, kan maitid mo amin akasapula. Oh? Agpaisaw? Agpaiso! Naragsak ka mata si Mang Put, Fredo. Wala ta. Awanan sa pulag iti biyag ko bakit. At dami ng kanyak ita. Agpaiso? Uwan mo. At dami ng kanyak, Lore. Anya aluri. Ha? Nailawan ko matan. Sure ka ti, Loreng. San ka di napimpintas no, Lore, ti awag ko keng ka? Ay, injak kayat. Adan sa baling nga akinagan iti dayta dito'y lugar tayo. Kay kayat kulat ta tinagan ko tiyawag mo kanya. Ay, sige, no saan mo akayat? Di Loreng latan. Pasensya kan Manong Orly ngam isardeng munti umay dito'y balay. Gapo ta busted kan. Anya? Nagkasang mutin na ito pa ng busted mo kanyak, Lori. Nang namnamak pa'y mut akayat nak. Sorry laangan ha. Ngam naamiris ko nga awan turong tibiyag ko no si katipaki asawaak. Gwapo ka nga agpaiso ngam amok adinak maipaayan iti napindas a masakbayan. Sino ngay nga ro tinabiro ka makaipaaiking ka itinapinta sa masakbayan? Awan bibiyang mo iti dayta, Manong Orly.
Kasta, binasted mo ni Orle? Wan Fredo, awan tumat lang ti maganap ko kan kuana. Nasayad mo nga ron no kasta. Kabutadyak kahit nga adda kaagaw ko kin ka. Saan ka amadanagan? Ta si kalahang ti biyag ko awan sa bali. Kunaklakit din no kayan ayat mo ni din ni Orle. Ngam, nasayad mo. Saan mo pa'y asinong bata? Planok mo't ko man asong batan. Ngam, nakita ka bigla, nagbaliw adagos ti panunot ko. Imbaglangan at inlugan kayo tiday di agon daway. Talaga siguro anay kadang ada tati para ititunggal maysa. Alangarot, magandan. Kalpasan na, ag-check-in tantan. Saan arumbang amarabianak, tama nga lumakadlaw ni Lorraine. Traidor at talaga daya manong Fredo. Diyak laim pagar pa babae na gaya man ni Lori. Naskin nga ipakita ka ni manang Loring dagiti video kin ladawan anaalak. Manipod iti restaurant. Aging nga imunag da iti hotel. Awanan ka iti bain manong Fredo. Isumot laga mabinasted na kun ni Lori. Tagayam, addan relasyon da. At dalang aro din asawa na kin napintasin ti biyag na. Saan pa ilang amap na? Oh, apay Orly. Aday bagam ka ni Fredo. Awan ditoy, napanagbayad iti bill mi iti silaw. Amok ngawan nito manang Loring. Oh, apay nga rod nga imay ka nga eh. Imayak tapno ipakita king kadagito Anya nga minday taya. Mabit lang. Taday pabuyak king ka. Manang Loring. Nasaya at matanagawid kan, Fredo. Abay, ada ka di paramid mo bakit? Adda, Anya na ita? agimpaki kan, kat pumanaw kan itamat laang. Ni. Abay, paparawon nakmatan bakit? Awanan ka itibain? Syakti na magbalin kan ka tao? Itatanan anay ka na tao? Isukat nakmatan iti ubeng kan na pinpintas? Ni. Anya ka din na ita kay bagbagam bakit? Ay, saan ka na makapaglibak? Imay dito'y ni Orly, kat ada impakita na nga ebidensya. Manipod iti panangan yu iti restaurant, agingga iti isasarek yu iti hotel, akadwam dayjay alori. Kwa bakit iti? Isumat lagayam alori. Kunam kanyak, tamay lawlawan ka lang amang ibalbalikas itinagan na. Pakawanan ako mabakit. Sorry talaga. Isin ako ni Lore. Pumanaw ka ni tamat laang. Ha? Gaputa inamin mo't laang ni Orly kanyak. Asa anak nga ayatan at ilaang kwarta ti inayat mo kanyak. Oo, saan na po Lore ita Loreng? Urayan niya pa'y tibagbagam. Saan ako na mamatikan ka? Ala, agimpaki kan kat pumanaw kan. Tilaang badom ati mabalin mong alaan. Anya? Awanan ka itibain, Orle. Gapukin ka, insinan akong tasawak. Sikat yawanan baing. Inaagaw mo ti babae nga yatak. At dalang arudan king kati amin. Agawan nak pailaeng. Gaputas siyak ti kayat ni Lore. Kayat nakalaeng gapo iti kwartam. Ammumot nga armak. Inaagaw mo pailaeng. Isu akwitstan manong. Agpada talaeng anapukawan. Anya laki dain. No, para ka ni Juan. Para ka ni Juan. Kat para ka ni Pedraw. Para laang ka ni Pedraw. Saan ka nga agagaw? Iti saan mo ako kwa? Anya laki dain. Papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay apara. Dito'y drama tayaw. Anya laki dain. Insurat ni Miss Grace. Isang sagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kabay, itingkay, panang tarabay.
Anyang laki din! Awan ikas na ka mapan gumatang iti si daan lakay. Pangaasim man da si kanti mapan gumatang. Saan akayat ni baby ti maidiso? Iso asi kanti mapan. Isun ti pangrabyan tayo. Anyang nga rin ti mapangkugatangin bakay. Gumatang ka iti may sa kilo a pork. Kan gumatang ka mo iti kagudwa kilo a sibuyas kan bawang. Mangkita kan tumutan ija store no dala ko ni Antimona anateng. Isu ti isagpaw. Ala, iyag mo nga rin ti gatang kaw. Tinakaw. Tasan pa yan nasip ngay. Malaam ti wallet ko dyan ti pungan ko. Yag mo ditoy. Pangaasim, ta saan mo man ang akisayan ti kakaisuna nga iduldulin ko. Inuutok dahi dyan pangabasto tayo. Paya. Huwag ka day. Dadag mo na ya, Linda. Da nagtarupam, amok ta ugalim karag. Ha? No kasano ka paspas mo nga agputot, isumot ti kapaspas day ta ima mga agala iti baryak iti wallet ko. Ala, paspas! Papalam ngay, pare karag. Inak man na jitirsinan niyo na isparay. Apaw. Mapan ka kati gumatang, wano mapan mula pa siya rin. Si kaki di mo pare. Inton kan, nadan nakangagking ka. Nariga tayo nung makadanong kanilinda. Pudno ti bagba ko naktumait. Ay na, mapan mo man ang sirip-siripan ti papaya day jayonis. Anya? Amok dagita gargaraw mo karag. Apaw! Si kaki di mo. Dita ka man lang. Hala, inakaw. Tama nga nag-close ni Yunais. Yak makagatang iti si Dain may. Inya laki Dain. Maladitakan! Anyat gatangam manong? Kwa, adeng. Oh, kasla nalipatan niyo matan na anyat gatangan niyo. Kwa. La, nalipatan niyo talagan. Anya nga minay tigatangan niyo ko ba? Amangan kitnimat ng si daan tigatangan niyo. Ha? Ayun. Si Dain kumaadeng. Ay na, nagpintas mo tanda ito ya. Babae. Sakit nakasyos. Kan nakasandulaan. Oh, manong, kumit kita ka matlatakan niya kon. Anyat gatangan. Ay, kwa, adeng. Ada ka dila kumapor. Si kakit dimot, nabiit pa'y naglukatak ditoy. Awan pa'y freezer ko, isungawan pa'y lakok a pork, kas kada frozen. Anya nga rutila kumasidaan, adeng. Dagiti lang manong, canned goods, noodles, kan tuyo. Anya? Adakan ka manong, no gumatang ka. Mala, ilakwan na mga ruditi dua supot ato yaw. O sige, mabiit lang manong, bali 120 amin, ta 60 ti maysa. Ha! Pork ti impagatang kukan ka. Ngabtuyo tinapan mo ginatang. Ay na, saan ka ngagbili-pili man? Isong arod dala ako na. Aniya? Agsida tayo tulangan iti karne iti sa baling aldaw, apoya. Ijay istor ni Antimona ti kunak apaggatangam. Naggatangam ngamin aya. Nag-close nga roda, iti store ng timuna. Iso na pa anak ko na iti sa baling store. Apay no nag-close, saan tayo ngagsida? Kasta ka day. Iso na pa na nangalay iti sa balya. Kunak lakit din no makasabawak ita. Saan mo't gayam? Ay kat sa bawam na itutuyo ah. Unay, awan tayo pa saom. Nga kalutuan ng tituyo. Siya akong ti mga weri ti anak ta. Mala, sublatam nga rod, ta siya kung ti mapanagluto. Siguro, ada na pa na ni nana mo na idinaminsan nga aldaw, tata. Ha?
Naminsan nga daw. Saan mo tarimrim mo, har? Ha? Kaya't yu asawan? Saan arimrimwar ni Antimona? Saan ang nagsarsara iti tersena yo? Agsira nga may tilang rabi. Si kaki di mo, tapaya. Imbaon ko nga men, amapan ko magumatang iti pork dayjay akarag, idi na minsan nga aldaw. Ngam ko na nagsara kayo kano? Ay, niya, nagsira nga ibagbagana. Kahit saan mo na nagsira ni Auntie Mamuna. Ang sa bagay, ang mga nurabi una yan, hindi daw may kumagumatang ni Karag. Saan mo tata? Siguro alas 5 dayjay iti malam. Anya? Ay, saan? Saan kami pa nagsira? Iti kasi nga oras. Kahit sa dinungar tinapanan nagkatangan nga ay. Jakman amo tata. Isu nga imbes akar ni ti baboy kumati si daan mi. Saanan ta nagbalin mo tan atuyo. Salit! Ay naman amok no sa dino tinaggatangan nila kay mo iti tuyo. Ha? Sa dino kumakumare? Sa dino pa'y kumangay. Nilang mat yunis, taglaklako iti ado-atuyo, dito'y banda tayo. Anya? Wan mare, among kati, nagapadamanang ko kinibayaw ko iti na minsan. Gaputa ka na yun ngamin amapan gumatang ni bayaw ko iti tuyo nga oras saan met nga imbaon ti kapsat ko. Anyat kahit mo asawan? Ay naapaw, saan met ngamin atap numapan gumatang ti papapanan na ijay. Kung kundit lang agumatang, ngam ni Yunis matgan ti mapanaser-seripan. Anya? Kung mare, amumutan ti pa nagbadbado da di ayunis. Kurang lang kat makit-kita ti kararuanak. Ay, sumat lang nga ron at kayat nila kay ko ti mapmapan ijay. Kundi gatang iti tuyo, tagayam, ti papaya ni Yunis ti mapanakit kitaan. Ay, maminsan pa'y da diya karag. Makaraman day jay kunak tumat. Ay. Enton kwan, matiliwan na ka ni bakit mo amapan mo sirsiripin ni Yunis. Masulik lang nga rod tamatam. Sigakin di mo panay. Saan naman man? Paray, ina, pudno man ti bagbagak. Nagsiksay at talaga na yayo nice. Anya? Ure asin wala lakay. Mapresar na, ti kinapintas na dayay. Kamay sa, ubing pa siya. Ay no, nagpintas na talaga paray. Ay, jakamukin ka pare. Basta, napintas kun siksay dayay nice. Iso asa anak amam uma mapan gumagatang itilako na to yaw. Kaputasan mo't ang makauma, tikin napintas na. Anya laki day. Nenenenay, umawawag ni bagag kwa. Hello? Apay ayan mo? Ay, anak dito yan ti kumparay bakit? Abay aya. Ne, apay ayan ko ng pailaan kat malaman. Ha? Agawid ka man tayong kagumatang iti sitaan. Anya ka matan? Umunan tumanan nga agapon dagiti manok ngamsi ka. Salbagkit de. Ay, aday ta ka manan ako na akaun. Agngaw-ngaw ka manan. Malang, umaya kaun. Aday ta. 250 day ta karag. Umdas day ta nga igatang mo iti may sa kilo at tilapia. Ha? Tilapia ko na ka. Ang mga nuntin sumangpot ka, natangtukit din ti sangpot mo. Sikakin di man. Malang, inangarunan. Agkita iti tilapia di sindraw. Barang ada makita. Ado ti aglaklako ti tilapia ijay ko naktumat. Sa balin tumanan ti mapan mo gatangan takitaam. Ay, mangibabaon ka lang. Am nagarupay lang di sa umay. Ala, saan ka na sumanao ta mga numapang orka? Inkakit din! Sumanao nga! Nakalukat ti tersina nila kay mundong saan nga dyan ti pagkatangak? Nagadong ka nga. Inakida ti tersina ni Yunais.
Ibagaktulatan ka ni bakit ko anak ka sira. Oy, siguro, imbaon na ka ni bakit mo amapan kumatang iti si daen nyo, anya. Ha? Tapay, anya ko matibibiyang mo abaklasing kaul. Anya? Imbaw na nga raw, kaya anya ko may tangay. Ay, kulang siguro saan kong amo ti kanayon nga aramidam. Ha? Uray, ado matinakalukat at resena. Amabalin mo apaggatangan. Ngam jelat taayan ni Eunice, tigat mo apaggatangan. Anya? Ayos lang kan ka? Akanayon atuyo ti si daen nyo kinibakit mo? Basta masirip mo lang ti papaya. Dayja Eunice, agpuno ka. Wan ko na. Ay si kaki di mo bakla. Tila sa sawom mo. Oho! Amok daytan nga aramid mo. Iso nga oray ka na anak ni bakit mo. Imbes atay adda kumamat sabaw na ti pasidam. Ngam saan met at tuyo met ti mapanugat gatangan. Ay, agsaradong ka man. Napaisuan ka kidi itimbakak. Iso akasta ka. Hay, ipulong ka kini bakit mo. Kunamsa, salit ka. Ay, tarabitab mo na ito bakla mo. Nagang duto. Ngayon mga oras mo, ading balasang. Si kamot gaya manong, naimbag nga oras mo mat. Ay, agyamanak, ading. Anyat ka ta nga manong? Ay, kwa, ading. Oh, kitkitahan madlantan. Anyat gatangam kunak. Ay, kwa, dua supot ato yaw. Dua supot ato yaw, tigatangag, ading. Anya? Kasla ka ano lang, di may kakimatang iti tuyo ah. Ita, kumatang ka manan? Ha? Ay, kwa. Ito kami ti paborito kasi dahil. Tunggal mga anak. Sana mawawan ti tuyaw. Ah, kasta? Mabitlaang. Kasla day bagbagang manong. Ha? Ay, awan, ading. Tikunak. Nagpintas ka, ading. Ada ka di boyfriend mo. Thank you, manong. Ngam kinapod no na awan pa'y boyfriend ko. Gasta ka day. Ano nagkanasain? Ang gayang boyfriend na. Kanayo naman tiyo may kumatang ito tayo. Bareng humamam. Hala, kitkitaan nakmutlatan manong. Ha? Mabitlaang talaak ti tuyo agat gatangam. Anya ka matan? Tuyo manan? Ne. Apa yang makaungit ka? Di ka kagihaman. Tadagin natang kwasi daun bakit? Anya? Siyak ti agyaman? Ay hindi. Si Mundo. Kitwa na si ka. Ay na, di ginatang mo tuyo din na minsan nga aldaw. Ado pa'y tinabati. Sa ita, tuyo manan, tinapan mo ginatang? Ay na, guuyong kansan. Kaso no, di ka magsidsida. Isungarot tadala ko da. Anya ka mo ting. Imbis nga giyamang ka, umanungit ka ba lang? May silang at istora mabalin na pagkatangan? Ha! Kunam kit napan ka manan gimatang ay titersena day di ayones. Anya? Kunam siguro no saan kung amo niya. Iso akay kayat mo timap mapalay di tersena day di ayones. Gaputa pag-aayat mo laang asirsiripan. Maay-ayatan ka una iti panagbadbado na. Ay no, awanan ka iti bain! Ay, Linda. Amam si kakarag. Sipod pa'y kat maniyakol ka talaga. Ay no, duwa ti anak tan. Ngam saan mula tamay ka tita kinagsisirip mo, salbag ka. Anya? Agasan man, may salaabunan tinapalabas manipod na ganaka. Ngam tuyokit din, tikat katangam nga ipasida kanyak. Imbes at ada kumamot sa baw na. Ayat mula ang amakasirip iti saan arumbang asiripan. Ay na, nagmayat ka nga ibarsak iti deraas. Salig!
Bigbiga mga kakatawa ka pare Rodel. Kas ka lamang ininsulto ha. Ken, no iso ti panag ko na mga ison. Nya, Nagpigsamot ti panang sipat ni pagad mo kay Derabia. Nanggag ko nga ro daging kay balay. Natitiling akpay siya. ha? Ti aramidem pare. Kundi gatang ka iti tuyo. Ayat mula ang masirip day ja ayunis. Apawan niya. Dahil tangiwa mo pare. Aman makadalon to kidikin ni bagagaw na rigatay. At damag ka ang panagbutang mo kinibakat mo pare. Ingam kastakit din, di mapan mo aramidon. Ang sirsirip, ang nyalakit din. Ngam husto mo tinanggag ko ako na nibagat mo kin ka pare. Kan anak na laeng. Imbes atay adda kumamot sa baw nati ipasidam. Ngam tuyukit din. Ha, nakamagmaga. Ay awan mon karag. Hoy, amom siga. Makadadahal ka talaga ital daw. Ha? Tapay? An-anwan ka aya? Ay, epal. Nakita na lang nagkakatawa ka kiding. Oh. Makakatawag lang mat Tamok ngamin asinipat na ka ni bakit mo, idi na minsan nga aldaw. Kaya niya itang. Kalayon tumat ngamin atuyo ti ipasidam kan kuana. Nga oray adumot ti mabalin agatangam. Ha? Kasi sirip mo ngamin dayta. Di ka lang maikat ngamin dayta nga ugalim. Agsisirip man niya. Ew! Hoy! Ew! Di mo mo ti sasawom si kabagla. Sarting anak, tamang ano niya pa iti marami ko king galo ko. Makaungat ka tapod no ti bagak. Agsisirip. Anya laki din. Agbaliw ka ngaminan. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Asino nga iti nakitak anabayag akasarsarita mitay bakla. Ha? Tinakamotor ka din, Ana? Diyan ang hisit, abarbasan. Wen, Ala, nakitak nga rod. Nabayag kayo ang nagsarsarita itay. hay, nagsaritaan mi man, ti may papan iti ref. Ako na nga utangin ken kuana. Bombay day jay. Anya, May salang amin ti ref ko. Kurang apang ikarga kiti lakok. Iso akin ang saritak no mabalinak ang makautang ken kuana iti ref. kasta kaday, kahit imanugot mo lang. Wala na. Imanugot tagod pirak man ken kuana. Ay naimbag man. Husto tapno adagag paiso ti usaram. Tapno makaistak ka iti adu alakaw. Un nga rod na. Tapno oray once in 2 weeks kumati pa nagpurchase ko iti lakok iti ili. Ay wen tapno makatipid ka iti pasahay. Ilakwan nakman iti may 1 kilo ang karne ti baboy, kumare. Anya pa ay kumare. Sinigang, kumare, kan may sarap put apitchay. Imbag lang ay sagpaw kuman. Ay, mabiit lang, kumare. Kasla ka barbaro man ng tiref mo, Ha? Awan kumare. Si Kaki Dimat. Madlaw mo amin na madlaw mo. Madlaw ko tasigod mo't kat may salaang tiref nga us-usaram. Ngamita, duamat tan. Inutang ko lang iti Bombay. Anya, Hulugan da iti kumare. Awan mo't ngayon pagkas ko. anya. Iso ang naghulugan naklatan Kasta ka di, kat manungay ti hulog mo. Weekly ka di, wano inaldaw. Weekly kumare. Ngam, saan nga nga umdas ti may sa aref ko? Iso nga inkidem kun tinagala iti hulugan. 1,250 ti hulog ko iti tunggal Sabado kumare. Mayaten Anya nga tano agala akmat. Imbagla pagistakak iti abasto dagiti anak ko. Tapno sa anak nga umay gumatgatang iti inaldaw. Katwan ako mare.
No kayat mo, siya akong ti makisarita iti Bombay na galaak. Tapos nintun sumaron alawas, kat makaala ka matan. Un man kumare, takasaritak nila kay ko may papaniti da ita. Nakunak ang mga latalaangan iti hulugan aref. Taawan mo ti umdas a pagkas talakay. Kitsi ka man bakit? Mangala ka. Tulungan kang agbayad. Sana balit a weekly mo. Sana kasi tinagduma a Bombay ngay naldaw dang agsingir. Aywan alakay. Nakunamot kit din ni baklaan na singpet kano da di abumbay. Saan nga istrikto? Kas na ka di? Ikaw na. Mangala ka. Kasaritam ni kumarem. Tagaranturan na kapilaang. Wala kay, kasaritak inton bigan. May nagpaiso dahi taan na panunot mo. Tapos saan ka nga inaldaw? Ang parang gumatang iti sidayon na itubing. Wen nga rod, saan na bale, ta inton malpas ta ahulugan, awanen, saan tan amangala. Reflaeng at talaga ti kasapulan tayo dito'y balay. Wala. Isupay titaktak mo ang mapan gumatgatang iti sidayon. Dakkel mo ti maitulong na kay. Nay, kasla kabarbaro mo tay taref mo kumare. Sana kasla. Talaga ka barbaro kumare. Nadlaw ko ata sigud mo't nga main amay sa laang tiref mo. Ngam ita, dua motan. Hulugan lang dayta. Anya? Hulugan? Un mare, inutang ko iti Bombay. No, hindi kat kwarta to utaken ko ana. Gamit mo't itan. O na yan kumare. Kung naklaki din o ginatang mo akas. Siga kitimot. Awan man pagkas ko. Amumatan. Admin maintenance ti amami. Iso ti may isa papapan ti income ko dito store ko. Sa bagay. Isa, pinatos ko na ati hulugan. Sana bali, ta sana mapupuutan kat malpas tumadlaan. Un, ako mare. Nga may mayat lata nga no cash. Akas la iti ref ko. May mayat ti cash. Tapno awan pampanuno. Tamabay bayadan. Sa pay dakkel ti patong dagita Bombay ada kita. Anya lakit din. Anya? Kayat mo asawan? Nagala ka mo't itiref ahulugan, kumare? Wen kumare pariha, nagalaak iti nagalaan ni bakla. Kat, manungay ti ihulhulog mo iti weekly? Kasmat laeng iti ihulhulog ni bakla. 1,250. O na yan, kumare. Di ka pa'y lang nga in cash. Tapno awang pampanuno, mabaybayadan. Anya nga rod kat awan mo't kwartak a pagkas ko no bilang laeng mare. Amumatan, ado ti paggasgastusan mi iti asawak. Tuition fee pa'y lang dagiti anak mi kat manumatan agatan. Hay, naadaan kayong agpaiso iti ref. Ngam, hulugan mat. Anya? Naimbaglaki din da sa anak na ipada kada kayo. Ada ref ko nga LJ, ngam saan ahulugan. Kas day di ginatang ko iti chongsan. Kasta ka di? Ay kat pagyamanam latan ako mare, tada kwartam nga inggatang mo. Saan kan anaghulugan? Anya lakit din. Anya lagi din nagijaan Nelia kin bakla. Ipadlaw dalauna iti kinagraramanda. Ha? Taapi anak ko nam dayta. Pait, pariya. Ay na, apo. Ada ka barbaro aref ni bakla. Isu adwa mo tan ti ref na ija store na. Pudno ka barbaro nga maho, hulugan mat. Anya, kita niya kumaitan hulugan tirif na. Ay, katawa ka. Nagsasao nga min, kunamla no isu abak nang. Uray da dyan Nelia, kunamla no bak nang. Ngam hulugan mo ti ref da. Anya laki din kunakmanan. Sika talaga pariya. Tila kami ti isyong. Ultimo hulugan aribda. Adda may bagbagam. Ay, katuna! Naimbagpay kanyak ta saan nahulugan ti ref ko. Cash ko naman. Anya? Awan pampanunutak abay bayadak iti tunggal lawas. Nagtal na ka man.
Anya nga wan baybayadam nga ibagbagam mo. Gapulang tadidam mo tilon mo, kastagi din ti bagam. Ay, agulema ka, no di mo kahit awilding at tangiwa mo. Lima lalakyan ka at chismoso. Saan pagka? Nana, nakita yo kaditi ka barbaro aref ni bakla. Kan kastamot ng tiref dahi Anelia. Ay, wan, nakita ka. Apay ka, day. Kunaklaki dinukas day sa magayam. Anya? Dangag pa ti ka barbaro aref dangam ayu hulugan mo. Nay, kat anya nga iti parikot iti day taparya. Didakla tultuladen. Cash amin dagiti usar ko iti balay. In cash ko ti ref me. Kastamot ti washing machine me ka barbaro. Anya? No, agsasao da dya bakla, kunam lansan nga agutang. Uray da dya nilya. Ngam ne, puro matgayam utang ti usarda. Si kamay. No siyak, awan mat siguro ti dakas iti panangala da iti hulugan a ref. Lakit day, agbaybayad da iti hustaw tunggal lawas. Aniya? Ken maysa, pagbambanugan da ti baybayad da. Saan da matataktakaway? Anya lakit din pariya. Ay, Diyos ko pakawanam. Anya nga tayo ti parikot na, no addaref a hulhulugan ta iti bumpay. Jakman ammo iti dayjay a babae. No anya laon iti parikot na. Nakakapanggigil siya. Intun kwan. Jak makapagtepel kat pagsasawak tawalan bain. Ay nabay amon kumare, tinapatag ket awan ti dakes nga aramidan ta. Ay saan? Saan nga uso pa'y kanyak ti pakpakumbaba? No maminsan, no kanayong tanga agpakumbaba, kat abuswan dama ti kinasing pa. Sa bagay matkit di Saan ta matataktakawon ti hulhulog tayo ti ref? Ngam no apay anas kan aya, ama pa na istoryaan ni ti tatao. Anya laki din. Kasaritam tulaangan inton maranaam kumare. Kasaritam iti nasayaat. Matibab ko ti subsub na day niyang babae ko naktuman. Pudnutin ako na ni baklagan ka. Noon niya nga tangamin ayat ti pakibibyangan ni Paria ito hulhulugan nyo aref. Ay, jakman ammo iti dayjay a babae. No apay anasken pay amapan na istoryaan iti tattao. Una yan akaruba. Uray saan damot a pakibibyangan, makibibiyang da. Nairwam tayon iti kasta nga ugali ni Parya. Sipod pay ket man nakibiyang dayjay. Iso nga ado dito lugar tayo ti saan nga akin kayat ito ugali na. Kaputa man nakibiyang ngamin. Awan bibiyang ko. Tinapatag ket nadalos ti pagtataudan ti baybayad ko iti ref a huluhuluga. Sa bagay mo't kid diya. Iso nga uray mapan na kami istoryaan. Ayos lang. Ago maangag istorya. Anya lakit din. Ning, ato nagsardeng ang motor di tarwar bakang. Ay sus, tiag singir samot iti utang ko day talakay. Ay kitsang mo Narumwar ka man duling, ibagam nga awanak. Anya? Ay, apo pa riyan. Ada chinilas mo, Jerwar. Amuda nga da ka dito yung Anya ka magtan? Di ka pa amuti makisama mat. Rumwar kan, ibagam nga awanak. Anya lakit din. Ni, tasuruan nagpailahan nga gulbob, mate. Salbag kide. Rumwar kan ata, ada jirwar nga agur oray. Ibagam nga ada na panak. Duling! Aday ta, kundi uyaw ka kadagiti kukumarim nga darif na hulugan. Ngam si kangay. Anya? Inkas mo nga agpaisutin na alamarif. Kan washing machine. Ngam inutang mo mula ang timbayad mo. Anya lagi ding.
Sumardang ka man, duling. Ang mga no, ada makangagan ka. Narigatan. Kit ibain mo no bilang tamamon da. Unay kan pa niya pa eh. Lumanabid. Mala, agduling kang agduling. Aging ka matiliwanda ka. Kas na ko na ti kolektor. Manumutin na bulan ng ilamlam mga mida. Into no may alawas. Kit kas talata. Kaswanda ka ni tista pa. Anya? Uyawam kang katawam na kiti karuba nga darif ka hulugan da. Ngam kas ladak-dakkal pa iti utang mo ngam isura. Duling! Agbaying ka mamut para niya. Siyak nga asawam ti mababayin ka pwede kas tangaramin mo. Salbag ka. Pumapay ti ugalim mo. Pariya ka talaga. Kasla ka na yun, nga da nakaparada ang motor dita sa angot ti balay da pareya. Wine, tasap-sapulan da ka no ni Parya. Ha? Tabi na na. Saan magaya man nakabaybayan iti utang na iti bangkaw ang naglonan na. Anya? Aglamlamang ka na, tawan ibayad na. Ti inutang na kanu a kwarta, ket iso tinangikas na iti ref kan washing machine, nga ipampanakkel na saan na kanu nga inutang, kan saan kanaw a hulugan. Ay, unay na pareya. Pangas na amin na pangas. Uyawin na amin na makita na. Oray sa almat anak uyaw. Sa ita, isumagayam ti dakkel ti utang na. Kinaswanda ka na iti estafa. Aniya? Kasta din, ana. Wan, sigun iti ipag na, kinaswanda ka na, tamanumutin abulan asaan ang nakabaybayad iti utang na. Aniya? Saan lang arudan ang nakabaybayad? Aglamlamang pay. Iso a husto lang ang kinaswanda. Tapno agnakam. Kan, maamiris na dagiti pananguy-uyaw na itipada na nga adda utang na. Ay naapong! Kunak lakid din no apeng agkuti-kuti ti sako nakakabil dito asi ti kulungan ti baboy. At da ka magayam dito yung aglamlamang. Pangasim ko, Mari. Ang uliyam kamat ko, maa. Aniya? At nandito ni pariyang aglamlamang. Umay kayo ditoy. Da kayo mang sabsabol ka ni pariya. Salbag ka kay di bakla. Awanan ka itibain. Ala, umay kayon. At ni pariya dito kulungan ti baboy. Dito yung agdul-dulin tawanan bain. Lumit din nga aldaw sabsabulin da ka. Imbes ang makisalita ka, may papanito utang mo. Ngayon saan may taglimlimeng kakati. Kuha, sir. Ala, sumulot ka kanyak. Sarge, lipitin nyo ti iba na. Sige, sige, No di mo kaya't apo sa asan ka. Sige. Adainta, maikulong ka kuman salpag ka. Anya? Uyaw-uyawan na kami. Anadan kami iti ref ng hulugan. At least, oray hulugan, agpaypayad kami iti husto. Kat ala husto kumamutan Husto mo tan anga. Tarupam Oy, husto tin ako na ni bakla, kumare. Ni, Marinelya. Uray hulugan ti usarmi. Agbaybayad kami iti husto. Saan akas kan ka nga ilamlam mangam dagiti agsingir kan ka. Anya? Ipampanakal mo akas dagiti ref kas kada washing machine mo. Ngam inutang mo matlagaan timbayad mo. Saan nga dakas ti umutang? Ngam ti dakas na, saan mo binaybayadan? Ilamlam mangampay. Ala, husto kumamutan nakababainan ka dagiti tattao. Matumpakan san. Huston tarupam. Nakababain ngay bagbagam. Sikat yawanan bain. Lakay, abay, saan na ka di atulungan?
Buy-buya anak mo latan. Kay tanyangay ko mati may tulong ko ka. Siga mo tinaguutang itidak kalagatan. Anya? Saan ka mga imbaon tapno umutang ka? Tapno dalay gatang mo iti agkakanginang usar. Tapno da pagpasikat mo iti karubam. Salbag kagidiya. Lakay. Isungay da, no ti utang mo ti makagapo iti panakaikulong mo. Ay kit aklo na ma. Basol mo na ida, pareya. Duling. Ay saan nang iramraman, tawan amok iti dayda. Anya lagi din. Ay, anya laki day. Uray hulugan ti usar, laki day mabayadan. An-anun ti kas, no inutang mo't laang tinaybayan, ano saan na mabayadan, kit isupay ti pakaikulungan. Ay, anya laki day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.